morning there. Paano? You are listening to Farm Expression Broadcasting Station, Farm Radio Kamaligan, DWOP 103.9 FM, ang Family Radio, broadcasting at Rosana Drive, Kamaligan, Camarines Sur. Nanginganot sa mga impormasyon, pareta, musika, serbisyo publiko, asin iba pa, ang news and music radio station sa indung na antabayana, ang Farm Radio Kamaligan, DWOP 103.9 FM, ang Family Radio, a Farm Expression Broadcasting Station. Lunes na naman po, September 19, 2021. Mayong klase sa naga sa ibang banwanigwa. Ang pagkamu pagkaino garus-garong na mundong turya, garus-garong kahoy na da'y mabunga, garus-garong banggil da'y na maaga. Hais ka na raya, kung kaito ang puso ko may saba, labis-labis na ang isa kong kasakitan. Hais ka na, hais ka na, saing ka na suman sa kong mahal. Pinabayaan mo ining buhay, minsan ngali di mong lingawan. Nagkikirunggong ako sino, sakit kagadanan, hahalako sa kaduman. Ang mga aldaw dahil masulok sa labing kasakitan, dahil ang buhay kumalo ng isagan, labis-labis lang sa kong kasakitan. Hais ka na, ang mga aldaw kay masulok sa labing kasakitan, pag ang buhay kumayo ng itagal, labis-labis ng sa kong kasakitan. Hais ka na, ang pagkamot usain mo garut-garong mamundong istorya, garut-garong kahoy na dahil mabunga, garut-garong bangging dahil na maaga. Hais ka na. Tulos na istorya ni pagkamuot. Oras na ganyan, 4:34. Yan. Maray-ray ang pagkado mo dyan. Pero ang boses ko yun, hababa pang maray. Ikaan burak nin sa mong barwa, magayo nun nataraga. Gabos kami sinuminahanga, kaugmahan, mahiling ka. Ikaan burak nin sa mong barwa, mabuutong na ikulana. Gabos kami nagmamausik mo, ikasa mo, makapareha.
Ayan po. Early morning news. Nagibareta kita duman sa nako po baga nga lamos dyan sa may parting Sabang ng Ciudad Dinaga. Ito po na sa rong miyembro ka sa tuyang kapulisan Dayo. So abangan po yan sa bareta ni Sir Oli de la Cruz sa Bangon Banwaan. Hindi kang pagdaan sa Cavite ang nasabi na ang miyembro ka polisiya o itong grupo, Special Action Group siguro ito nagbisita lang dito sa probinsya o sa Rion Bicol tanganing kuan sarong inmate so yan po ngunyan pa lang katapos kang Peña Francia Fiesta di Bisanaga mabisita naman si ina duman sa Banuaning Canabanga. Sabi po ni Sir Virgilio Capricho kaiba si Chief Batan Kasubanggi sa Harana 6 to 8 po si Harana Kasubanggi Domingo po ito po ni igibuon niyan dyan pagbisita sa Manipaibang Parokya sa Banuaning Canabanga magpoon September 25. So dahil po nag-uurang aktibidad Marian Year po ba kaya October 8 yata itong kumpleanyo ni Mama Mary. So pag October 9 ito pong fluvial dyan sa may karagatan ng Canabanga sa may parting Sabang. Ito po ba dyan yung pantalan kaya po lang na irahayon ang pantalan medyo risky na, delikado na sa minabisitang mga deboto. You are listening to Farm Expression Broadcasting Station, Farm Radio Kamaligan, DWOP 103.9 FM, ang Family Radio, broadcasting at Rosana Drive, Kamaligan, Camarines Sur. Nanginganot sa mga impormasyon, pareta, musika, serbisyo publiko, asin iba pa, ang news and music radio station sa indung na antabayanan, ang Farm Radio Kamaligan, DWOP 103.9 FM, ang Family Radio, a Farm Expression Broadcasting Station. Baik, minutos antes mag-alas 5 ng pagkaga. Para sa imo, kapatotoo, kan sa puyang daing tigan, na pagkamuot sa sayo. Maski na ano ang sakit ng buhay, ang sakong pagkamuot sa iyong tunay, pangako ko lambang simba, bibisita hunta ka, promise daing ibang nasa isip, ikasanay, maski magtios, maski mangutang nasanga, basta aldaw ning burulan, dibuang kapital yaman sa buyangan. Dehadista, yamadista, kung minsan nakalingaw na magsimba, pag-igwang sultada, gadasay ning todo, ang mga Kristo, gaapod ki San Pedro, suyo simba nakakarni naning permi, maski kudilan, igayaga, hanggang banggi, inadobo, tinangyada, pansila pang sumsuman, sambut ini.
7 Gs ang pagbuyan, anong silang, anong hamis, pagigwang sultada, gadasayaning todo, ang mga Kristo, gaapot ki San Pedro, maski na ano ang sakit ning buhay, ang sakong pagkamuot sa imo tunay, pangako ko lang bang simba, bibisitahon ta ka sa buyangan, sa buyangan. Sa bulangan, kaga-aga, yaong ko naman sa bulangan, Kuya Ino. Maray na aga sa mga nag-aantabay, sa mga amay man magbata, lalo nga na sa Naga City People's Mall. Ano, una pala ni Baagaw, kadaan ko na dyan. Itong mga nag-aalsada kung nagsira, mabagsak na yan yung sira pala itong mga prutas, mga maritatas, itong mga gulay yun. May na nagmamata po ang sa ito yung mga kayo manuwa, kababayan, kabarangay. Ang mga pagkungumusapanan, si Mark Craft David, good morning, sir. Diyan sa Balyong Harong. Sa radyo dito lang dyan. Good morning din, Kuya Ino. Have a nice day. Sabi ni Tribal Biso. Ayan. Diyan sa Bibal's family. Kay Ate Red Palan. Ayan, kay Ate Reddy, si Secretary. Ay, kumusta ko papunta si Jo, ano eh. Nainot na pala, no, ano. Ayaw na sa heaven si Jo. Ayan. Si Insan Sinen Albong Notorio, hello. Sabi niya, no, shout out. Kumusta na lang? Kumusta na lang dyan? Sinasabit, kumusta? I hope na okay lang si ang nanayon pa dyan. Ang prima ni Mama. Kumusta dyan sa Manaus. So, kada kung kita dito yung mga pamphlets, ano daw ko nahihiling? May mga pamphlets po dito yung mga tugan. Naku ata, I think hera sa tuya, durante kang kapiestahan, itong mga aktibidades ano, kang St. John Hospital, na nagpa-BP kita naman. Habang nag-report, nagpa-BP kita. Ikaw pala inapod na National Allergy Day. Ayan. Punin ni kang Hulyo sa hira kang panahon. Ayun. Pagbago naman kang panahon. As in, syempre, ang campaign managod sa dengue, yan. Stop the bite that kills. Ang lamok talaga. Kaya ka maibitaran yan, pero niyang aral daw. Ang lamok kaya, dahil man yan na, itong lamok dengue, dahil man yan na layog ng halangkaw. Pero may man lang yan sa tabay, minakagat pirmi sa tabayan po. So, ang mga sign, mga sinyalis, simptomas. Padagos ka mong nagdadangog sa Family Radio, Farm Radio Kamaligan, DWOP 103.9 FM. Ang mga sinyalis, tutukuron tatyan, pampaganang musika, pampainit, ikan sa amin na pagkaaga sa mga motorista, likay, ingat-ingat sa pagbiyahe, sa mga drivers niya to. Ayun. Sa mga paratsenda dyan, sa mga stall vendors, mga ambulance, sa mga amay na nagmamata, kila No Way, ang mga padyakeros kang San Felipe, Naga City. Morning na, mata na! Sayang sa itong kagayunan, nangyang ko na napagmasdan.
tinapos mo. Diskresiling ulo sa tahawing lamot. Si sayang kikiligan, si sayang masapot, dahil iba kundi itong namumukot. Nanghihinayang ako kahit kung kagayunan at iba at isa-iba kaluhaon lamang. Kaya minamangot ko kahit tumasupungan, tunay na pagkamuot, sagkod na may buhay. Sagpod na may buhay. Yan po ang kagayunan kan pagkamuot. Dayo po, asin dayakan. Yan. Pero po ang sabing tanghali kasubago ang sintomas, sinyales na igwa kang dengue. Igwa tulos ng alangkaw na kalintura na minadurar duwas ng sarosibana. Mga kukulog sa kasukasuan. Yan. Sa kalamnan. Yan. Panluluya. Grabing ribong kampayo. May mga skin rashes na namumula-mula ang mga kuglita, ang kuglit. Minsan nasunggo. Aram nyo, nosebleed. Bako itong nosebleed na kay English na nosebleed siya. So, igwaning kulog sa tulak, abdominal pain, iba ang kulay o kolor kang sa imong stall o odo. Ayan. And minasuka na itong kolor kolor kape o brown. Saka pag piot kang hinangos, ayan, piot kang daghan palan bakong hinangos, kung ino talaga iba. Advance. So yun po ang dengue. Malugod na nagtatabay si Pai Totoy Chesnel Parantela dyan sa San Antonio, Kipayo. Pai, kumusta? Malugod na okay lang, panagos na ang buhay. Pai? Kasi kay Sis Minerva Parantela Tudio, bukas ang tindahan na dyan sa Sitio San Miguel, San Antonio, Kipayo. Sisay pa kay sa mga teachers. Ikaw po ka mong naupo niyan outside naga, pero pag sa naga, clean up day po, kaya masunod naman kayo ng Kalabanga na magkakaigwa na Peña Francia Fiesta talaga. Itong may fluvial scene na dyan. So, pala yan? Year-round activity. Kaya ang pagpapasalamat naman sa mga sponsor, padagos-tagos po. Hasta Oktubre po yan. Medyo, yun na ito. Dahil na babagon pala. Babagon na itong mga aktibidades na igwa pa na dyan sa Kalabanga. Kay Sir Berhen Capricho, Chipatan kang Harana, Sarong Banggi team. Mautoman lugod na makakuha kami katong full details kang aktibidades na yan. Tangaling maiheras sa mga parantabay kang 102.9 Family Radio. Iya po. Ito naman, anas labsum na pipili ko niya na biko. Ayan po, sarang naman na cover version. Aranawan mi ka mo. Sa buhay ko, kaipuhan ka. Ang sabi mo, kitang duwa. Bago ako ang nagbago, ngunyan hain ka na. Hiling mo ang kamugtakan ko, pirmi na lang solo. Ano kaya kung sundan ka agad?
tiwala, daig tatalikdan. Girumdum ko ang pag-ibahan ta. Sayang lang kung mapala. Labis ng kapunawan sa kuyang namamatean. Maski na dati sabihon, namuktan ako. Buhay kong ini sa imo, itinatao. Tiwala, tiwala. Maski na dai sabihon, namuktan ako. Buhay kong ini sa imo, itinatao. Tiwala, magtiwala sa kuya. Padagos ka mong nagdadangog sa Family Radio, Farm Radio Kamaligan, DWOP 103.9 FM. Nagustuhan na sa pagtaon ng impormasyon sa amin ni pagkaga naman sa mga nag-iimo na ng pamahawan. Kadakon po ninyong health awareness pamphlets. Ang asthma po na deadly. Yan, asthma pag ang asthma kaya may mga manibaibang interpretasyon baga inyo. Kadakon allergies. Ayan, ngunit pala mga palatandaan, mas mabilis kaysa karaniwan na paghinga o kaya nahihirapan sa paghinga. Maingay na paghinga. Yan. Kung garo may siyap, may siyap na pagapon. At siyap na yung andagan mo. Marikas na pagtibok ang puso. Tapos ang sa imong halaluan garo gagatol. Ayan. Pagkahapo, pagkapagod. Hello po, Manay Miles Largo, kay Manay Josie Carpio, kay Rogelio Taupa Abines, ayan, kay Buds Cornelio, dyan sa Mariners. Sa Mumbo na po siya. Pero sa Mariners, magkabats kami. Kay Lisa Clovis Suarez, kay Del James Punon, kay Ate Tess Orlando dyan sa Cabusao. Sa Castillo, Cabusao. Kumusta po siya? Oras na, 4 minutes na lang. Antes mag-alas 5 ng pagkaga. At kabayan po ang bagong banwaan hasta ang alas 6:30 ni Sir Oli de la Cruz. Garo makaboses sa kami ni Sir Oli. Ano na ang boses ni Arog na kaniyo. Ama ulit man Sir Oli. Ano na yun? Na ano kaya sa video okay kay Sir Remy Mancho. Siguro po din ni Sir Remy ng regalo sa imo. Siguro babasaw ni Sir Remy Arachan. Dahil magpwedeng pakiaraman ta. Hali ni Kip. Press Michelle David Marcaida. Magalo ang balat sa tinalupan. O, diba? Kaya, good morning kay GM Shirley David. As in, makapag-iriba. Kay Sir Arnold Suave Salcedo. Kay Sir Dan B. Kay DB Dan Bikito. Mataw na ito ng special report at channel. You are listening to Farm Expression Broadcasting Station, Farm Radio Kamaligan, DWOP 103.9 FM, ang Family Radio, broadcasting at Rosario Drive, Kamaligan, Camarines Sur. Nanginganot sa mga impormasyon, pareta, musika, serbisyo publiko, asin iba pa, ang news and music radio station sa Indung na Antabayana, ang Farm Radio Kamaligan, DWOP 103.9 FM, ang Family Radio, a Farm Expression Broadcasting Station. 3 minutos antes mag alas 5. Alas talaga labso ko napipili ko ngayon. Hello kay Baby Dati si Francisco dyan sa Yakar Street, Villagrani Homes sa Concepcion Grande, Naga City. Ako mauma
Ngunya nayaon ka sa atubangan, Tana dai na mapara mga pag-ibahan, pirmi kong pangaturugan. Pagkamot yaon sa puso ko, sarong sambit mo lang ikadadamayan. Kaya ano pa man ang magugustuhan, gigibo dai na akong ibang mamumutan. Ang namatean kan mahiling ika, gabos lingaw ko na. Ngunyan luway-luway amahan, ang pagdaras ako dumasa kalangitan. Pagkamot yaon sa puso ko, sarong sambit mo lang ikadadamayan. Kaya ano pa man ang magugustuhan, gigibon dai na akong ibang mamumutan. Pagkamot yaon sa puso ko, sarong sambit mo lang ikadadamayan. Kaya ano pa man ang magugustuhan, gigibon dai na akong ibang mamumutan. Dai na akong ibang mamumutan. Yan po ang ibang klaseng ugma. Yawan niya sa puso nagigikan. Sabi nga kayo ni Sir Raymond Pupinyo, papadan na to. Oras na ganyan, 3 minutos sa makalisaw na siguro pagkaage. Marikaso talaga. Bagong baruhan po, masunod na ang programa. So ang asma po, ito karoon tagiraran, iyon na nga na ito, warning, asthma is deadly. Deadly po siya. Yan, beware of asthma. Ano ang posibleng solusyon? O ang tamang solusyon talaga? Ang inyong pangangalaga pag-inom ng iba't ibang gamot, pagtukas kung ano ang sanin ng iyong mga sintomas, pagkusuri para sa mga taluhiya. O yan pala ng Tagalog kang allergies, taluhiya. Paggamit ng instrumentong panukat sa hangin na dumadaloy papunta sa mga baga. Hulit na, inaatake niling hika, pag-inom ng kakulat tubig. Kung sabihin na dapat water therapy. Ayan, Marinesto Brenzulo Matono John sa kubo. Marinesto, daw mo man ako Marinesto. Igwa pa po, Global Hand Washing Day will be happening on October 15. October 15 ang pigano kaya celebrate ang Global Hand Washing Day. Sa mga estudyante yan particularmente. Kulita ang hand washing
Sabi nga ni kaya clean hands, a recipe for health. O pag ang mga teacher baga pig-instruction ng mga kuko, talinga, yan, gabos yan. Pag-iinig ang ang ipon, ang hila, yung kanto. Dahil elementary kami, papalinyaw mo una bago maglaog sa room. Pig-instruction tulos ang buhok. Kung may mga kuto, ang aki. Yan. Siguro ang naling walang kato ni teacher, magdara ng itong surod pansurod sa buhok baga ba kung mayo kanto ha. Siguro ko na kung makatokdo na talaga formalmente. Madar talaga kung surod kung mga akyang sa kuyang tutokdoan. Bago sa ng pagbasa kundi itong hygiene and sanitation sa mga aki. Kaya pala ko sa buhay, Sir Engie Mahado Campo dyan sa California. Salamat po sa pag-arrange ka sa tuyang kinupost na kansyon di ko noon. Maugmang asin mamundok ang buhay sa kinaban. Nakaipuan ang umpusang asin malabanan. Dai magpadao sa karatan. Kaipuhan ang ganahon, ang karahayan. Kung pinanduluyahan, maghagad ni tamang. Sa Diyos amang kaglalang na makapangyarihan. Dai niya dadalanon ang satong kasakitan. Basta mag-ibog kita sa kapwa ng karahayan. Padagusan buhay, haliun ang buklay, haliun ang buklay, mag-antakan. Padagusan buhay, kusog ka madanay, kusog ka madanay, pulong na tunay. Padagusan buhay, haliun ang buklay, kalming mag-antabay, mag-antabay. Padagusan buhay, kusog ka madanay, mapulong na tunay. Dai niya dadalanon ang satong kasakitan. Basta mag-ibog kita sa kapwa ng karahayan. Padagusan buhay, haliun ang buklay, haliun ang buklay, mag-antabay. Padagusan buhay, kusog ka madanay, kusog ka madanay, pulong na tunay. Padagusan buhay, haliun ang buklay, kalming mag-antabay, mag-antabay. Padagusan buhay, kusog ka madanay, makulong na tunay. Padagusan buhay. Padagos lang ang buhay. Alas 5:08. Yan. Sa mga nagagal po ng hotline, 0947-295-8988. Yan po ulit. Ayan, nahiling nito. Ha? Si Kuya Ino talaga ngaya. Ilan mo tayo sa monitor, sa live stream po. Ayan. Hanap na ko nahiling. Ayan. Nahiling po nito. Yan, nahiling po nito na 0947-295-8988. Nahiling na po nito. Ayan. Ang mga pagbati mag-iraray sa mga nagpapamahaw, early risers. Sa mga trabaho po, sa mga mamurotor dyan, ingat-ingat po. Pirmi nga aksidente yawn sa palibot ng Satuyang Koko o Koko. Ano ang tamang intonation? Ha? Sabi nga ni Mother Kato,
Ang aksidente no'y perming nasa palibot kang sa imong kuko. Yan o. Kaya kagaton mo. Yan. Kagaton mo ang kuko para na ika maaksidente. Ika talaga ngayon po yung ino. Iba naman ang sinasabi mo, ha? Nag-BBI na naman. So, mga pagbati po. Miles Largo, good morning. Salamat po kay Josie Garfield, kay Manay, Maray na Aga. Radio Taupa Abinas, good morning sir. Sino ba sa kabos sa mga prime topic mo dyan na pagkaaga? Good morning man, KJM, Sherlita Rosales David. Pwede sa makagaling hotline city number gan sa inyong family. Radio DWOP 103.9 FM. Ayan, hali siya sa Bigmanan, Camarines Tour. Merly Sabiro, nakakamiss pong mag-uli dyan sa Bicol. Hi sa inyo, Merly. Kay Jan Bernie Asada dyan sa mga taga-barangay Hubo sa Bilog na Binalama, 25 barangays. Ako po, ma-presidente sa Rabus. Noisance candidate si Kuya Ino sa Rabus. Kamuman daw, kay Mandagos bagang ang barangay elections. Kamot talaga eh. O ano ni, may bulangan na naman. Para sa sain. Bako po yan. Hali sa isda yan ang bulang. Nasa po yan daing tigan. Ha? Napagkano. Bako po yan. Ang papatugtugon Sa ko. sain. Oo ni. Ang papatugtugon ko. Maski na. Para sa inyo mga daragang magayo. Sabi ng dai ka magsabay, maaanggot si nanay si tatay. Mga magurang ko kay striktong marhay, kaya nunoy dapat kang maglikay. Kung ako mo iilusyonan, kulay bako tabi sa dalan. Kung tunay na ako si mong namumutan, ako dapat mong igalang. Ako ang daraga, pikula ng tunay, sa lalaking hambogon, hamo kong makisabay. Maski nasabihon mong ako, iraton, daibali na ta ako. Magayon, sabi ng dai ka magsabay, maaanggot si nanay si tatay. Mga magurang ko ay striktong marhay, kaya nunoy dapat kang maglikay. Ang puso ko pwede man mamuot, kung ika magiging mabuot. Ang daghan kong ini, totoong maimbod, kaya ingatan ang sakong pagkamuot. Ako ang daraga, pikula ng tunay, sa laking hambogon, habo kong magpaagom. Maski nasabihon mong ako, iraton, daibali na ta ako. Magayon, ang daraga, bikula ng tunay, sa lalaking hambogon, habo kong magpaagom. Maski nasabihon mong ako, iraton, daibali na ta ako. Magayon, ang gayon kong inisiring sa bulkan mayon, dai mapaparas sa halawig na panahon. Minsan maribok, minsan matuninong, basta ang buot ko sunodon. Sabi ng dai ka magsabay, maaanggot si nanay si tatay. Mga magurang ko kay striktong marhay, kaya nunoy dapat kang maglikay. Ang puso ko pwede man mamuot, kung ika magiging mabuot. Ang daghang kong ini, totoong maimbod, kaya ingatan ang sakong pagkamuot. Ako ang daraga, bikula ng tunay, sa lalaking hambogon, habo kong magpaagom. Maski nasabihon mo ako, iraton, daibali na ta ako. Magayon,
Maski nasabihin mong ako iraton, naibali na ta ako magayon. Oy ka na, magayong ka na talaga. May papadaog yan. Ano po yan sa Roma na para tukdo kay Sir Frias. Daragang magayon. Kabali yan sa Sarong Bicol Music Festival. Ayan. Hello kay Ma'am Dude Santos. Ay, pigpapara ko siya na ko ni Ma'am na pakishare ka ngayon. Magpaaram ka sa mga kompositor na may mga copyright man yan. Kay Sir Andy pala, ang sarong kompositor dyan sa Partido area sa Goa, particularmente. Kay Sir Eldefonso, magagaya ng mga kansyon ka yan. Mapaaram muna kita para maeras niya mo ang sayang successful career sa music, sa Bicol music. Yeah. Si Sir Eldefonso, ano nga na ito? Si apelyido niyan. Sir Eldy, basta si Sir Eldy yan. Ano yan? Sir Eldy, tagay-tagay lang. Nagkakakomposo na sing kata. Matibay pa rin. Matibay magparakalikot yan. Parakalikot ng gitara. Apay, Totoy. Aramon na yung signal mo dyan sa Kipayo, Calabanga. I-ano mo lang sa ko. I-share mo na lang, Pai, kung okay. Nasabi kayo ni Pai, ano yan, Pai? Live ba yun? Nasa radyo ka? Oo naman, Pai. Bakit ba? Hindi ba pwedeng live sa, sa dalawang ito talaga? Hybrid broadcasting nga ngayon. Ibig sabihin po ng hybrid broadcasting sa social media, yaong ka? As in, siyempre, digyo sa station. Yaw na si Sir Ollie de la Cruz. Sir Ollie ay nandiyan o. Ano kaya kung bukas dyan sa gate? Buksan ang gate! Nandiyan na siya, si Sir Ollie de la Cruz. Ang pinsan ni Manoy de la Cruz. Totoo talaga yan, totoo. Pati ang mga boses nila magkagid nga ni kaya namamaluan dahil siyang si Manoy de la Cruz. Siya madulman sa, Ox. Sa okay. Ayan, nag-promote ako ng mga istasyon. Ay, siya lang yan. Barbarkadan lang yan. Weather lang yan kung ikagadadangugon o kung dae. Pagkong iyo. Ha? Kung dawagon ka, di maray. Salamat po sa pag-aantabay. Kung dawagon sila, di maray ba? Now, di everybody happy. Yung baga, parangisi ka man dyan. Kape-kape. Maparam na po ako. Tayaw na si Sir Ollie. Ito pa kanilang niya sa iyang BMW. BMW yung pula. Parang isi talaga Sir Ollie. Ayan, magsumbang na kita. Zumba o kaya square dance. Sa agaliwat mo. It is morning na aga na with Kuya Ino sa Family Radio 103.9 Powerhouse FM. Kaya mga ka-family, ka-powerhouse, yeah. Mabalos po sa ito na boss. Pagkabikulan ang sakong dagang dinubuan makawili-wili digdi sa sirangan ang bulkan mayon yan ang kabagay ang Bicolana dahil maapi sa kagayunan tuman po sa samo Farm Radio Kamaligan, Family Radio, DWOP 103.9 FM. The Peña Prancia Festival Live Coverage 2020.